Star Atlas Akademi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim serisine geçiyoruz arkadaşlar. Bu eğitim serisinin adı Govern. Şurada yazıyor nasıl yazılı. Govern yani yönetim. 3 veya 4 videoluk bir seri olmasını planlıyorum. İhtiyaç olursa yeni ilaveler de yaparız. Bu videoda Atlas Locker yani Atlas kilitleme mekanizmasını ve onun işleyişini anlatacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca güncel gelişmeler hakkında yorumlarımı paylaştığım Twitter adresimi de gene açıklamalar kısmına bırakıyorum. %10 indirimli gem alma linkini de gene açıklamalar kısmına bırakıyorum. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazmanız halinde onları da cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Bunlara ilave olarak da bizim Coex isimli guild'ımıza yani klanımıza katılmanızı tavsiye ederim. Coex 20 yıllık tecrübesi olan Star Atlas'ın tek e, Türk guild'ı. Açıklamalar kısmına Coexist'in Discord linkini de bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz. Şimdi geçelim videoya. Şimdi arkadaşlar yönetim kısmına girebilmek için yani govern e, kısmına, locker'lara girebilmek için şu siteye girmeniz lazım. Bu ayrı bir site. govern.staratlas.com Govern yönetim demek. Örneğin government da hükümet demek. Oradan aklınızda kalabilir. E, Burada bunlarla ilgili genel bilgiler var. Detaylı olarak okuyabilirsiniz. İşte nasıl işleyeceğini, geleceğe dair planlarını falan vesaire. Ben daha çok şu an yürürlükte olan şeyleri anlatacağım. Bakın lan şurada Launch the Govern App diyor. Govern app'ini başlat. Ona tıkladığımız an bu sayfa çıkıyor. Ondan sonra Connect Wallet diyoruz. Oradan Phantom'u seçiyoruz. Veya hangi cüzdanınız varsa. İşte ben burada bu izinleri veriyoruz. İşte ne diyor? Bakiyeni görme ve onay için talepte bulunma izinleri. Bu her seferinde her onay verdiğiniz zaman bunları okuyun arkadaşlar. Bazı bağladığınız yerlerde şey diyebilir. Yani güvenlik önlemi olarak e, işte cüzdanınızda her türlü işlem yapabilir gibi bir ibare varsa onları onaylamayın. Dolandırıcılık olabilir. Startup kendi sitesi. Bazen de mesela sitelerin birebir aynılarını yapıyorlar. O yüzden girerken de şu siteleri de gözle her seferinde kontrol edin. Bu sektörde çok fazla dolandırıcı var. Dikkat edin. Herkes kendi güvenliğinden sorumlu. Ee, Şuradan Connect'e bastığım zaman bağlandı. Şimdi buradan bakalım benim atlasım var mı? Var. Atlasım da var. Solanım da var. Çok güzel. Şimdi ilk başta girdiğiniz zaman arkadaşlar bakın şurada Lockers, Proposals, Treasury, More. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Bizim şimdilik kısmımız Lockers'la. Lockers kitleyici demek. Lock kitlemek demek. Yani burada biz temel olarak polisimizi kitleyebiliriz veyahut da atlasımızı kitleyebiliriz. Proposals öneriler. Bunu anlatacağım ileride. Yani DAO ile ilgili oylamaların yapıldığı yer. Treasury'de DAO'nun hazinesinin ne kadar para biriktiğinin tutarlarını şeffaf bir şekilde paylaştıkları yer. DAO demek arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Decentralized Autonomous Organization demek. DAO. Decentralized biliyorsunuz desantralize, merkeziyetsiz demek. Autonomous kendi kendine idare eden, otonom demek. Organization da organizasyon. Yani kendi kendini idare edebilen merkeziyetsiz yapılara denir. Kripto sektöründe çok fazla adı geçen bir terim. Siz bunu vakıf olarak düşünebilirsiniz. Star Atlas'la ilgili bir vakıf. Kendi gelirleri var. Kendi kendini işleyen, kendi ayrı yöneticileri var. Kendi ayrı hazine para kaynakları var. Bunları ileride daha detaylı anlatacağım. Şimdi biz Atlas Locker yani Atlas'ımızı nasıl kitleyeceğiz? Kitlersek nasıl faydalarımız olacak? Paramı çekmek istediğim zaman ne kadar zamanda çekeceğim gibi soruların uygulama olarak cevabını vereceğim. Şimdi Atlas Locker'la ilgileniyoruz dedik. Şimdi hiçbir şeyin olmadığı için henüz daha hiçbir şey kitlemediğim için daha yeni bu cüzdanı ilk defa bağladım buraya. Hiçbir şey göstermiyor. Eğer kitlemiş olsaydım şurada yapmış olduğunuz kitlemenin özet durumunu işte ne kadar kitledin,
nasıl bir fayda sağladın vesaire gibi bilgilere de ulaşabilecektik. Ama şu an hiçbir şey olmadığı için onu göremiyoruz. Şimdi şuradan Lock Atlas, yani Atlas'ı kitleye tıklıyorum. Beni bu sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi burada Atlas'la ilgili bir takım bilgiler var. Total Circulating Supply. Bunu daha önce göstermiştim. Şu Galaxy neydi? Önceki videolarda göstermiştim. Bakın dolaşımdaki Atlas. Bakın Circulating şurada yazan. Daha önce anlatmıştım bunu. Önceki videolara bakabilirsiniz. Dolaşımların ne demek olduğunu anlamak için. Şimdi bunu sonra anlatayım ya da şimdi anlatayım. Şimdi siz Atlas kilitlediğiniz zaman size temel olarak iki tane fayda sağlıyor arkadaşlar. Birincisi, Atlas kilitleyenlere ödül olarak polis dağıtılıyor. İkincisi de size Galactic Marketplace'ten yaptığınız satışlar için ödediğiniz fiillerde indirim sağlıyor. Temelde iki tane size faydası var Atlas kitlemenin. Dikkat edin, Atlas kitleyince Atlas kazanmıyorsunuz. Atlas kitleyince polis kazanıyorsunuz. Bir de ayrıca Galactic Marketplace'te yaptığınız satışlardan indirim. Anlatacağım daha detaylı ne kadar indirim falan olacağını. Şurada Total Locked Tokens dediği toplam şimdiye kadar şu anda kitli olan Atlas miktarı 1 milyar 434 milyon 819. Bakın onu da şurada anlatmıştım gene burada. Bakın şu 1 milyon 400 800 bilmem ne vesaire. Burada o. Şu Total Daily Rewards Pool, yani bir günde dağıtılan polis ödülü 4275,7098. Hani dedim ya ödül olarak polis dağıtılıyor diye. Her gün bu kadar para şu kitlemiş olan insanlara kitledikleri orana göre dağıtılıyor. Yani siz şu havuzda yüzde kaç paya sahipseniz, diyelim ki bunun işte %10'unu siz kitlediniz. İşte 1 milyar 404 milyonun işte %10'u ne kadar? 140 milyon Atlas kitlediyseniz eğer bu oranın da %10'unu alıyorsunuz. Yani 400 küsür Atlas, 427 Atlas alıyorsunuz gibi böyle bir şey var. Ne kadar havuzda ne kadar payınız olduğuna göre. Wallet balance dediği şu an benim cüzdanımdaki bakiye. Benim cüzdanımda 1283 Atlas varmış. Ne kadar kitlemişim? Daha hiç kitlemediğim için gözükmüyor. Withdraw cooldown. Burası da para çekim talebini de bulunduktan sonra beklemeniz gereken soğuma süresi. Yani geçmesi gereken süre. Burada şöyle, bunu kilitledikten sonra çekmek istediğiniz zaman hemen çekemiyorsunuz. Onun bakın şurada yazmamış. Ama ben söyleyeyim, 21 günlük bir süresi var. Herhalde kilitledikten sonra çıkacak o yazı. Şu an hiçbir şey kilitlemediğim için çıkmadı. 21 gün, yani talebi girdiğiniz andan sonra o paranın ulaşabilir olması için sizin 21 gün geçmesi lazım. 21 gün geçtikten sonra şurada bu geri sayım başlıyor. O geri sayım bittikten sonra şurada claim diye bir şey çıkıyor. Ona basıp cüzdanınızı alıyorsunuz. Yani kendi otomatik cüzdana gelmiyor. Sizin yine 21 gün sonra buraya gelip claim demeniz lazım. Al yani. Alma işlemini yapmanız lazım. İşte şurada grafik falan çıkıyor. Önemli değil. İşte şurada ne kadar ödüllerinizi de günlük olarak alabiliyorsunuz. Şöyle yani kitledikçe her gün kazanacağınız bu milim artıyor. İşte o gün hemen almak istiyorsanız da bunu buradan claim'a basıyorsunuz. O kadar hemen cüzdanınıza ekleniyor. Şurada bir günlük, yani bu kitlediğiniz Atlas miktarıyla bir günde ortalama olarak yaklaşık tahmini olarak kaç polis kazanacağınızı hesaplıyor, gösteriyor size. Şimdi burası da önemli. Şimdi bir size polis veriyor demiştim birinci fayda olarak Atlas kitleyince. İkincisi de fiillerde Galactic Marketplace'te yaptığınız satışlardan ödediğiniz fiillerde indirim. Şimdi oranın işleyişi şöyle arkadaşlar. Fiyi alan değil satan ödüyor. Ve normal oranı bunun %6. Yani hiç Atlas kitlememişseniz eğer ödemeniz gereken yaptığınız satışlardan %6 komisyon ödüyorsunuz. Bakın şurada yazıyor %6. Şu %2 ne derseniz bu da şu DAO'nun hani gelir kaynakları var demiştim ya. Onlardan bir tanesi şu, bu %6 alınan fee'nin %2'si, tamam mı? Yani 1/3'ü DAO'ya gidiyor. Tamam mı? Yani diyelim ki siz 100 atlaslık bir satış yaptınız. 100 atlastan dolayı siz 6 fee aslında %6'sı olan 6 atlas bir komisyon ödüyorsunuz. Elinize 94 geçiyor. Tamam mı? 6'yı atlas kesti. O 6'nın 4'ü şirkete kalıyor. İkisi DAO'ya gidiyor. Tamam mı? Böyle bir
hesap şeyi var. Hesaplaması var komisyonların. Şimdi bu %6'lık oran Atlas kitledikçe azalıyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesela 10.000 Atlas kitlerseniz bu %6'lı ödediğiniz %5.4'e iniyor. 70.000 tane Atlas kitlerseniz eğer %5.1'e düşüyor. İşte 560 binde %4.5'a düşüyor. Şunlar da işte indirim oranı, fee reduction. Yani normalde %6 ödüyorken 10.000 tane ödeyince 10.000 tane kitleyince %6 değil %5.4 ödüyorsunuz ya. %6'nın %10 indirimli hali 0.6. O da %6'dan 0.6'ya düşünce 5.4 kalıyor. Kafanız karışmasın. Yani indirim, şuradaki indirim oranı bu %10. %10, %15, işte 70 bin tane kitlerseniz bu ödeyeceğiniz fee %15 indirimli oluyor. İşte fee de %25 indirim, %45 indirim. Burada da %85 indirim. Onun için çok fazla kitlemeniz lazım. 72 milyon 800 bin. Tabii o dediğiniz fee ne kadar azalırsa daha o ödediğiniz fee'nin 1/3 de DAO'ya gittiği için otomatikman DAO'ya giden pay da azalıyor. Örneğin şurada %4,5 işte 560 bin Atlas kitlerseniz %4,5 fee ödüyorsunuz. Onun 1/3 olan DAO'ya gidecek olan da otomatikman %1,5'a düşüyor. Şimdi burada kafanıza ne takılabilir? Şu olabilir. İlla şey değil. Mesela 70 bin kitlerseniz bu olur. 70 binden 560 bine kadar olan da gene %15. Ne zaman ki 560 bine kadar kitlediniz, ulaştınız, o zaman %25 indirim. Yani illa 70 bin kitlemeniz lazım değil. Atıyorum 100 bin, 500 bin de kitleyebilirsiniz. Tamam mı? Ama şu seviyeye geçebilmek için, %25'lik seviyeye geçebilmek için 560 bin tane kitlemiş olmanız lazım. Hani o zaman da ben niye kardeşim 500 bin tane kitleyim, 70 bin tane kitlemek varken diyebilirsiniz. O zaman da ne kadar çok kitlerseniz de o kadar polis kazancınız oluyor ya. Orada da polis kazancı için daha fazla kitleyebilirsiniz. Kitlemiş olabilirsiniz. Şimdi bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Benim ne kadar var? 1283'üm var. Kitleyeyim mesela işte. Ne kadar kitleyelim? 100 tane kitleyelim. Şuraya yazıyorsunuz. Amount yazıyorsunuz. Lock 100 yazıyorsunuz. Ondan sonra şuraya lock tokens diyorsunuz. Bakın diyor ki 100 tokens will remain locked. 100 token'ın kilitlenmiş olacak diyor. Until initiating a withdraw and 21 day withdraw cooldown period completes. Yani çekmek istediğiniz zaman da o kitlediğinize 21 gün bekleme süresi var. Onu hemen çekemeyeceksin kardeşim, haberin olsun diyor burada. Tamam mı? Burada kitle dediğim anda işte ona istiyor. İşte gene bir sol kesintisi var. Eksi 100 cüzdanından 100 tane alacak. Confirm diyorum. Lock successful diyor. Kitledi. Tamam mı? Evet. Evet. 100 tane kitledik. Bakın şurada artık görüyoruz. Lock tokens 100 tane kitledim ben. Cüzdanımdan da düştü o 100 tanesini. Şimdi çok az kitlediğim için tabii şurada göremiyoruz. Biraz daha fazla kitleseydim daha çok görebilirdik. Şurada görecektik yani. Şurada yavaş yavaş gıdım gıdım aldığım polisleri görecektim. 0.001, 0.002 ama çok az kitlediğim için onları göremedik. Atlas'la ilgili burada söyleyeceklerim bu kadar. Bak mesela şu ne, 859. Average Fear Reduction 859'muş. Yani tüm insanlar aslında şuralarda, şu ikisinin arasında. Toplam insanların kitlediği 0 ile 10 bin arasında bir yerlerde kitlemişler insanların tamamı. Ortalamada. Yani kimisi buraya kadar kitlemiş. 72 milyon 800. Kimisi hiç kitlememiş. Ortalamada şurada bir yerde. %8 indirim almış insanlar. Şuraya bir daha ana sayfaya gelirsek bakın burada şeyleri görebiliyorsunuz. Özet olarak ne kadar oldu. Ne kadar kitledin. Günde ne kadar polis kazanacaksın. O çıkmadı şimdi az kitlemiş olduğumuz için. Orası biraz yavaş çalışıyor. Siz bu oldukça yani vadesi yok zaten bunun. İstediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Sadece çekme talebi girdikten sonra 21 gün sonra alma
hakkınız oluşuyor koyduğunuz parayı. Fakat şeylere, şu siz için biriken polislere istediğiniz zaman alabilirsiniz. O her gün birikiyor burada. Onu işte atıyorum bir gün beklediniz. Burada diyelim ki 10 polis olmaz da çok olmaz. 1 polis, 2 polis falan olur. Bu altına claim çekiyor. Ona bastığınız anda hemen cüzdanınıza eklenir. Yani onun için herhangi bir şey beklemenize gerek yok. Sadece o kitlemiş olduğunuz atlasları geri alabilmek için işte şey talebi girmeniz lazım. Çekim talebi. Onu da göstereyim. Şurada Initiate Withdraw var. Şurada bir uyarı daha var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neydi? Onu da bakalım. Once a withdrawal is initiated. Yani bir kez çekim talebinde bulunduğunuz zaman Police rewards will no longer be accrued and marketplace fee reductions are forfeit immediately. Yani diyor ki siz bu parayı yatırdıktan sonra, stake ettikten sonra eğer bunu geri çekme, ana para olan Atlas'ı çekme talebi girerseniz eğer o andan itibaren polis kazanımlarınız durur ve şeyleriniz de hemen o an kesilir. Marketplace indirimleriniz yani şuradan elde ettiğiniz fee indirimleri de hemen kesilir. Yani 21 gün sonunu 21 günü beklemez diyor. O hemen siz buna bastığınız anda hemen o bütün sağladığınız faydaları keser diyor. Fakat parayı almak için 21 gün beklemeniz lazım diyor Atlasları. Bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Burada da o anlattığım şeyleri anlatıyor işte. 21 gün muhabbeti var. İşte hemen kesilir diyor. Bunun kuralları benim anlattığım şeylerin İngilizcesi var. Burada bir daha initiate withdraw diyor. Heh. Bakın Solana birazcık daha Solana kesinti oldu. Şeyimi vermedi tabii. Atlas'ımı vermedi. Confirm'e tıklıyorum. Tamam. Withdraw initiated diyor. Okey. Bakın şurada şıkta 20 gün, 23 saat, 21 günde şurada saymaya başladı. Dikkat edin bu 21 günü sizin takip etmeniz lazım. Çünkü otomatikman cüzdanınıza geçmiyor bu 100 Atlas. Şurada şey olunca bitince claim çıkıyor şurada. Şuralardan bir yerde. Onu sizin bir daha claim'e basıp cüzdanınıza çekmeniz lazım. Ee, Şimdi arkadaşlar bu Atlas Locker'la ilgili anlatacaklarım bunlar. Bir daha tekrar edeyim. Size iki tane fayda sağlıyor Atlas Locker. Birincisi size polis dağıtıyor her gün. Baladığınız, kitlediğiniz Atlas miktarına göre. İkincisi de size Marketplace'ten yaptığınız satışlardan indirim sağlıyor. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi arkadaşlar size bu sadece benim hiçbir yerde görmediğim ve sadece benim hesapladığım bir şey. Aslında bunu blockchain olduğu için blockchain'den de veri çekilebilir ama hani uğraşmadım ben onu. Ben kod yazmayı da biliyorum aslında ama o ilerleyen zamanlarda daha otomatik bir halde veri çekeceğim. Veri tabanından, ağdan. Fakat ben manuel olarak şöyle göstereyim ben size. Ben manuel olarak bu gördüğünüz verilerin hepsini işte her gün ne kadar kitlenmiş, her gün ne kadar ödül dağıtılmış, işte fee ne kadar verilmiş gibi verileri her gün buraya girip yaklaşık bir sene ve hatta 400 gündür falan her gün girip onların verisini tutuyorum ben manuel olarak. O veriler de burada arkadaşlar. Bakın böyle buradan aşağı doğru her gün girip şey yapıyorum. Sadece bunun değil ben takip ettiğim bir dolu böyle günlük veri var. Sadece bununla ilgili oldukları için konuyla ilgili olanları buraya aldım. Onları da gene size göstereceğim. E, O gelişmeleri takip ettiğim günlük verileri. Dediğim gibi bu hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde görmedim ben bunu. E, Anlatayım ben bunlardan. Şimdi bu elde ettiğim verileri grafiğe döktüm arkadaşlar. Şimdi bakalım ortalama komisyon indirim zaman içinde nasıl seyretmiş. Bazı şeyler o kadar net görülüyor ki. Ee, Şimdi ortalama komisyon indirimi dediği bak şunun average fee reduction. Yani şu an %8,59 olan. Bakın şu an %8,59 şuralarda. Bakın bu işte Ekim gibi açılmış. 2022 Eylül-Ekim gibi açılmış. Başlamış ve çok hızlı bir şekilde yükselmiş. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Burada ne olmuş? Bilmiyorum olanız var mı? Burası FTX'in çöküş zamanı. Şimdi FTX'e Solana Star Atlas ilk ön satışını şeyden yaptığı için FTX'ten yaptığı için FTX onlar için bir partner gibi bir şeydi. O batması Star Atlas'ı çok etkiledi. Dolayısıyla çok ciddi bir güven kaybı oldu. Orada da yanlış hatırlamıyorsam 15 milyon dolar da Star Atlas projesinin parası gitti orada. Sonra onun bir kısmını geri almışlar sanırım. Tam tutarı söylemediler ama orada bir 15 milyon dolar. O da çok böyle bir karamsar bir hava yaratmıştı.
Orada demek ki millet o karamsarlık ortamında şeylerini çekmiş. Paralarını çekmek istemiş. Dikkat edin. Burası Aralık filan gibi azalmaya başlıyor. O olay Ekim'de filan olmuştu. Neden Aralık'ta azalmaya başlıyor? Çünkü 20 günlük bekleme süresi var. Bakın o bile çok net bir şekilde gözüküyor burada işte. 19 Aralık'tan itibaren çok ciddi bir düşüş olmuş. Ondan sonra yan seyretmiş, yan seyretmiş, yan seyretmiş. Ondan sonra işte 4. ay, burası herhalde 4. aydan sonra 2023 4. aydan sonra sürekli artmaya başlamış. Yani ne demek bu ortalama komisyon indiriminin artması? İnsanlar daha fazla atlas kitlemişler. Daha fazla atlas kitledikleri için de daha fazla komisyon indirimi elde etmişler. Galactic Marketplace'ten. Bu çok net bir şekilde görülüyor. Peki kilitli atlas sayısı ne olmuş? Yani şu total locked 1 milyar 434 milyon olan. O da sürekli artmış arkadaşlar. Bakın hep şey yapanlar kitlemişler. Elinde atlas olanlar. Çünkü neydi? Skordan sürekli geliyordu. Yani bu ne projeye güvenenler bu. Hatta ben mesela buradayım. Şeyden Faction Claim'den yani skordan gelen atlasları sürekli gelen atlasları hep ben kitledim buraya. Sürekli düzenli olarak gelenleri her gün, 2 günde bir, 3 günde bir sürekli buraya ekledim. Ekledim. Tutarım hem büyüdü hem atlas gelirim oldu. Bu da işte projeye sürekli insanların ne kadar güvendiğini, sürekli ne kadar para kilitlendiğini, onun gelişimini gösteriyor. Bu oran da arkadaşlar kilitli olan atlasların toplam dolaşımdaki atlaslar oranı. Bu gene bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani şurada hatırlarsanız dedim ki locked olan işte 1 milyar 400 milyon circulating de işte locked olan 1 milyar 400 milyon, evet, dolaşımda da 14 milyar, pardon karıştırdım rakamları. Dolaşımda 14 milyar var. Kitle olan da 1,4 milyar demiştim. %10'u kitle demiştim. Ne kadar kitle olursa o kadar iyi demiştim Atlas Coin'in fiyatının stabil kalması açısından. Çünkü kitlenince o otomatik orada kalıyor. Çekmek istese bile 21 gün satamıyor adam onu. Dolayısıyla paranın orada kitle kalması iyi bir şey. Bakın o da düzenli bir şekilde artmış. Hep artmış. %4'lerden başlamış. %10'lara doğru gidiyor. Bu hatırlarsanız polis için bu aynı oran %25'ti. O polis videosunda da ondan bahsetmiştim. Bu oldukça güzel bir şey. Sürekli düzenli olarak artması. Bu da arkadaşlar her gün dağıtılan Atlas Lakar için dağıtılan polis ödüllerinin zaman içindeki seyri. Yani şu 4300'lerin şuradaki yazan 4275. Şimdi bu şu an 4275'miş bu civarlarda. Bakın 400 bin. Bu ama 4320'ymiş ilk açıldığı zaman. Her gün azalmış. Küçük küçük azalmış. Küçük küçük azalmış bu. Toplam dağıtılanlar. Toplam herkese dağıtılanlar. Azalmış böyle gitgide azalıyor. Bu şey gibi hatırlarsanız bir önceki videoda gene tokenomics'ini anlatırken Atlas Lacker'ın orada bahsetmiştim. Demiştim ki burada işte mesela Bitcoin'de de bu arz azaltma işi nasıl oluyor? Halving ile oluyor demiştik. İşte 2-3 senede bir yarılanıyor. İşte mesela işte 50 Bitcoin'le başladı. Ondan sonra her bir blok için 25 Bitcoin, 12,5, 6,25. İşte önümüzdeki Nisan'da daha azalacak. Onlar öyle 2-3 yılda bir tek seferde yaparlarken bunlar her gün çok küçük miktarlarda azaltarak yapıyorlar. Bu aslında çok daha güzel bir yöntem. Devam edelim. Şimdi kafanıza şöyle bir şey olabilir. Ben ne kadar kitlersem ne kadar polis ödülü alırım diye bir şeyiniz olabilir, bir düşünceniz olabilir. O şu an arkadaşlar her 100 bin Atlas kitlediğiniz için kitlediğinizde size verilecek olan polis ödülünün grafiği. Bakın şu an her 100 bin için 100 bin Atlas kitlerseniz bir günde 0,3 polis veriyormuş. 100 bin Atlas kitlerseniz bir günde 0,3 polis veriyormuş. Bu ilk başta kaçmış? 29.10 ilk kurulduğunda işte %1.1 filanmış. %1.1'den %0,3 yani ne yapmış? 1/4'üne filan düşmüş yaklaşık. Neden düşmüş peki? O da şu sebepten dolayı. İlk başta birinci sebep şu. Çok fazla ilk başta şu 4320 dağıtılıyorken şimdi daha az dağıtılıyor. 4276 dağıtıldığı için otomatikman ödül miktarı azaldığı için azalıyor. Her her 100 bin atlas, her biri atlas, her bağladığınız atlas için verilen polis ödülü. Ama aynı zamanda da kilitli olanların sayısı da artıyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani şu 4320 tanesi şu kadar 4320 tanesi 200 milyon atlas için dağıtılırken daha az sayıda atlas, yani işte 4000 kaçtı, 4250 filandı. 4250 tane atlas 1 milyon 400 bin atlas için 1 milyon 400 bin karıştırdım. Bir daha tekrar edeyim. 4250 polis çok daha fazla sayıda atlas sahibine dağıtılıyor. 1 milyar 400 milyona dağıtılıyor. Tamam mı? Dolayısıyla otomatikman bu da azalıyor. Ben işte buralara hep sürekli gittiğim için ben buralardan da aldım, buralardan da aldım. Tabii o zaman atlasım o kadar fazla değildi. Gitgide atlas miktarım da arttı. Ama sürekli biriken polislerim de arttı. Böyle böyle devam ediyoruz. Eh, Evet. Bu gösterdim 1, 2, 3, 4, 5 tane grafik hiçbir yerde yok arkadaşlar. Dediğim gibi ben her gün bu verilere elle manuel olarak giriyorum. Daha başka bunun gibi de veriler sizinle paylaşacağım. Beni izlemeye devam edin. Bundan sonraki videomuz polis locker olacak. Polis kitleme yeri. Gene aynı yerden kitleniyor. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Görüşmek üzere. Bitirmeden önce de şunu da hatırlatayım. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Güncel gelişmelerle ilgili görüşlerimi paylaştığım Twitter adresime de aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. %10 indirimli gemi alma linkimi de gene paylaşıyorum sizinle açıklamalar kısmında. Kafanıza takılan soruları da gene e, yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaktan keyif alacağım. Bununla birlikte de bizim CoEX Guild'imize katılırsanız sevinirim. Discord Coexist Guild'ımızın Discord linkini de gene açıklamalar kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.